tinitignan ni Coco. Magpapariban din daw yun si Coco eh, oh. Ayun, nagre-riban kami, oh. Papariban din daw. Kaya tumitingin. Ano yung ginagawa nila? Nila mamshis. Nagre-riban ba sila? Uy, tingin na tingin, oh. Wow, gusto magpariban ni Love. Ngayon naman daw na next. Taray, Love, gusto magpariban. Titig na titig, ano? Titig na titig sa nagre-riban. Coco, anong ginagawa, Coco? Ririban? Ay, gusto ni Love yan. Gusto ni Love talaga magpariban, do. Love, ba't gusto mo magpariban? Titig na titig ka. Yan po, nagre-riban na, oh. Love, ang galing naman ni Love. Next ka na, Love.